Molweni bethunana anduzubamde ndenza ungena njena emxholweni ngale mina namhlanje. Ndiyabulisa kuni nonke bethunana. Kukho i-podcast ebenikhe ndayimamela yabuhlungu inhliziyo yam umamela kwam. Ibisenziwa ngudokotela bekunye nomntwana ekuthiwa nguSinazo. Ndawuthi ubona uSinazo ngumntana ekudala etshaya, ezitshayela ke ento ezitshaywayo i-drugs. Ndiyayazi ke abantwana abatshaya ii-drugs banamagama abathiywa ngayo ngabantu bangamaphara. Kodwa mna andifuni noxoka, ndingumntu obathiya ngolo hlobo uba bangamaphara. Ndibethasti kakhulu ke i-information ibinikezwa nguSinazo encokola kunye nodokotela kule nto bebethetha ngayo kule podcast. Ndibethasti kakhulu ngolona hlobo. Ndiyacela bethunana abantwana noba batshaya ii-drugs ngabantwana bethu, noba kwifemeli unaye umntana otshaya ii-drugs, ndiyanicela khanibe nomonde wee-challenges abathi go through zona abanye abantu. As much as nabanye abantu bekwazi banomonde ngani kwizinto zenu, naxa umzekelo nithetha ke nina abantu abakholwayo uba uThixo nguThixo nomonde ngomntu akaqophuleki, iba nomonde ngabanye abantu xa bethi go through imeko abathi go through zona, because kaloku ubomi bukhona bune-challenges ngandlela zonke. Ubomi bune-challenges ngandlela zonke. Noba wena awutshayi ii-drugs kodwa nawe unazo ii-challenges onazo ebomini, bakunyamezele futhi nabanye abantu. Andithandi xa ii-family members mna zibabekele ecaleni. Andifuni noxoka, ndiyakhubeka xa zibabekele ecaleni, khubeka kakhulu, ngoba bazenza bona ngathi ngoku bangabantu abaperfect. Akekho emhlabeni umntu operfect, akekho noyi-one. Umntu ngamnye unento yakhe, so funeka nibe supportive ebantwini xa benee-challenges zabo ebomini. As much as banani abantu kuyadingeka into yoba babe supportive kuni xa nine-challenges zenu. Makuncedisanwe ngabantwana abatshaya ii-drugs, mabangahlekwa, mabangajajwa, mabangathiwa. Faka uncedo. Mna ke amaxesha amanintsi xa ndithethayo ndiye ndithi gxeka ubeke into. Andimthandi umntu ogxekayo nje mna angabeki into. Abantwana bakhona banale challenge, banalo moya ubangenileyo, banesi spirit esibangenileyo esisithe lwale izwe lonke sililisa abazali. Ndiyanicela bethunana abantwana baziqhubi, bayaqhutywa abantwana. Yonke le nto yabo bayenzayo ivela emkhathini, kutsho mna yimimoya nje efuna uhlukumeza abazali. So bambisanani nabantwana, bambisanani nabantwana. And noba umntana utheni nasubumthuka umbiza ngento yonke, yima ngenyawo endaweni yoko ukwazi uba umncede. Ibe buhlungu intliziyo yam ngomntwana bethetha onguSinazo kulaa podcast kadokotela. Ndibe buhlungu kakhulu because uthi sele nditshintshile, benditshixela iminyango ndibekwa phandle yifemeli yam. Femeli uba ngaba niyandiva njengoba ndithetha mna ndithetha nani. Iyekeni le nto enimenza yona laa mntwana. Laa mntwana uyadinga uncedakala. Kwale nto yoba ade ahambe ayotsho kulaa ndawo ebetsho kuyo, kwale nto into yoba akwazi uzama kangangoko uthetha nani nabantwana bakhe, basondezeni kuye. Hlalana naye phantsi nizama afumane uncedo. Ndiyanicenga bethunana, ndiyanicenga kakhulu. Ndingumzali, ndithetha ngento endiyaziyo apha kum, andithethi ngento endingayaziyo. Ukunyamezela ebomini kubalulekile, and nokuba nomonde ngabantu kubalulekile. Into yobugxekana nothukana nabantu ucinga uba wena uperfect ayisebenzi. Ndiyanicela guys, uhlukanani nokuthi baba abantwana benala challenge, nibe phezu kwabo, nibaphethe, nibembethe ngezithuko nokubaphatha kabuhlungu. Ndiyanicenga ngokwenza njalo. Ndingumzali, ndiyanicenga.